Mselxir u lehna. Neɣ a Ǧamila, acu bɣiɣ ad m-d-iniɣ? Aql-i nedmeɣ aṭas, aṭas, aṭas ɣef Lkaysa, acu s-xedmeɣ. Sɛeddaɣ fell-as lbaṭel aberkan. Ad m-iniɣ tidet, tḍelmeḍ-tt aṭas, mačči ciṭuḥ. Yerna nettat ur m-texdim acemmek. A ẓẓayen i yi-xedmen akka. A terwi-yi leɛqel-iw. Ur teǧǧi ḥedd, yerna nekkini ttamneɣ-tt. A tinna d tamcumt. Kkes-d axxam ur terwi, kkes-d leḥbab ur tefriq. Wali kan s axxam-is ma tga-yas leqrar. D tidet, ur d-telha ara d wexxam-is. Telha-d d medden. D ayen i d ccɣel-is, wi ffɣen, wi kecmen, tegla yis-i. Ihi, lḥemdullah mi tfaqeḍ. Tukiḍ anda tecḍeḍ. Neɣ a Ǧamila, anida ẓriɣ Lkaysa, ad ḍelbeɣ deg-s ssmaḥ, yiwen n ssmaḥ ameqqran. Ula d Rebbi iquṣṣ-aɣ-d. A bu sseɛd atan twalaḍ. Ur d-qqar ara imeslayen-agi. Ayen yuɣen bu sseɛd d lmektub n Rebbi. Aḥeqq ayen yuran. Ruḥ ad d-ifk Rebbi taswiɛt n liser. Ǧǧiɣ-am lehna. Ruḥ di talwit.